Hello jirpo atum, kadokave rat aphan pusitame hedi kardom lo dei ho, lapen abangke dei sarvimar atum aphan like kipi dunver ti atum aphan ta dei halatum aphan ta kardom lo. Lasi dei pini abangke dei Facebook along non malom Facebook ke-use abang dopik khangjang lo ma dei a-problem ta lason athaksi nangbatbomlo. Lasi dei ajahak akorte ingjir atum abangke dei lason a-problem hedi nephan nangkarju atum ta do lapen abangke dei kachinine apotlo labangke dei. Lasi a-problem abangke dei lason jo ne nangphan abak lang pule dak screen hedi. Laso problem kosonsi kevang mata ne hedi ne nangthanbom atum aphan. Lasi non abangke dei dak abang make money by included ad in your reel. Mane hedi laso apot abang hedi aro lapen do chulang. Lapen abang your ability to earning is limited. Some of your content is earning money because the dak abang amen abang isun sila is the following our partner monetization policy. Laso apot a-problem abang kosonsi kevang ma apot hedi, laso problem abangke anuttin along ta vang thailo lake. Laso problem abangke la earning restricted ho, limited ho earning hedi. Lake reel along chotchelo, lake hedi bonus along ado thailo, lapen abangke in-stream along ta do thailo. Lasi dei labangso problem apot pavangvedetji pote lake nangtum hedi labangke original content hedi nangtum hedi cheselam nangpo lake. Non abangke nangtum abangke komane content endet, komane a-content download dun chok, komane a-video vi, mane hedi komane a-video abangke view dopik ma laso a-video download dun chok, mane amethang cha adim cha upload chok jo lapuson jo. Lasi dei laso apotsi dei laso problem abangke kevang lo abang hedi report nangpi chok mate copyright nangpi chok mate strike nangpi chok apot hedi. Laso problem abang hedi earning restricted vangjipo. Kalite hedi nang ad on reel tame hedi ajat tame nangbon check po Facebook a-team atum hedi lason lo jo. Lasi dei nangtum jongsi laso apot pavedetji apot hedi kachere nangji abangke lalo nang methang a-content le nangtum hedi cheselam pame pame no lalo te hedi nangtum adim ta hedi view dopo. Non ke lason kalidet mati dei ajahak akorte ingjir atum abangke hedi ha komane apot endet, konane apot endet, daksi ulut phulut pachilut pu lut phlot pu tet phlot pu endet pu patet phlot lapuson long mati ulut phulut et ti mati dei. Lasi dei lason abangke dei labangke arji keding abangke hedi tangka long seta arji keding abangke longledetlo labangke. Mane nini nithom angbong long ta longlo mate jo, jo lapuson keklem pame atum kalidetlo labangke dei. Bang long-ole ne ta non masi longlok ni pu kamatha atumlo labangke. Lasi dei lason abangke dei nangtum a-channel, nangtum a-Facebook page mate a-profile abangsi dei problem abangke dei dokokpo labangke. Lasi nangtum kachere nangji abangke lalo.